Amasamala, amasamala, Yesu amasamala, Ambuye Yesu amatidyetsa, amatidyetsa, Yesu amatidyetsa, Ambuye Yesu amasamala, Ambuye Yesu amasamala, Ambuye Yesu amatidyetsa, Ambuye Yesu amatidyetsa, Ambuye Yesu. Ndiulandireni okondedwa omvera konse kumene muli. Henry K. Chale, mtumiki wanu believer, lero pa 28 April 2025, muvi wachiponyeponye, nkhawa, zakudya zoyenera zimachotsa nkhawa. Tikuwerenga Yohane chapter number 21 verse number 15. 21 verse number 15, mawu wotsogolera: Yesu aonekera, aonekera ku nyanja ya Tiberiya. Verse number 15: Ndipo pamene anafisula Yesu, ananena kwa Simoni Petro, "Simoni mwana wa Yona, kodi undikonda ine koposa awa?" Ananena ndi iye, "Inde Ambuye, mudziwa kuti ndikukondani inu." Ananena naye, "Dyetsa ana ankhosa anga." 16 Ananena nayenso kachiwiri, "Simoni mwana wa Yona, ukonda ine kodi?" Ananena ndi iye, "Inde Ambuye, mudziwa kuti ndikukondani inu." Ananena naye, "Weta nkhosa zanga." Verse 17: Ananena naye kachitatu, "Simoni mwana wa Yona, kodi undikonda ine?" Petulo anamva chisoni kuti anati kwa iye kachitatu, "Kodi undikonda ine?" Ndipo anati kwa iye, "Ambuye, mudziwa inu zonse, muzindikira kuti ndikukondani inu." Yesu ananena naye, "Dyetsa nkhosa zanga." Tipemphere. Atate, mu dzina la Yesu, Mulungu wa ulemerero, Mulungu wa dzifundo, Mulungu wodyetsa ndi osamala, maulemu apite ku mpando wanu. Mwayenera Yawe kupasidwa ulemu. Tilinso pamaso panu Mulungu, mutiphunzitse, mutilangize, mutichenjeze. Dzudzulani Yawe, and tidzamva, mdzina la Yesu, amen. Believer, tinasowana masiku angapo. Kona la munda tagonjetsa, tapambana chikho, Yesu warenga. Mwana Mulungu, party yachitika. Tinali ku Phalombe, moto unayaka ku Phalombe. Uko kuli Kanani, kunabwera anthu ena ochokera m'Mozambikimo, ena ochokera chakuchilinga uku, ena ochokera kwa Petulo. Kudali anthu ambiri anabwera, tinasonkhana ku Phalombe, koma msewu wake msewu wavula. Haleluya! Mpaka natitamaliza kumeneko, tinapita ku Mulanje, dera lija la Nsona, ena amati umathambi, m'mudzi mwa Gumanyiwa. Motonso unayaka kumeneko. Kunabwera anthu ozungulira dera limenelo. Zimene zidzatheka, mwana Mulungu, chifukwa cha ma intercessor munali pa maondo. Mulungu akukumbukireni, ma intercessor nonse. Mulungu akudalitseni kwambiri amene munapinda maondo nkumanena kuti nkhope ya Mulungu, mutsagane nawo Ayudawa pamene akupita dera limene la Phalombe ndi Mulanje. Mulungu wadzilemekeza, Mulungu wamasula ana ake. Mulungu ameneyi, Mulungu ameneyi kwachosa anthu mu nkhawankhawa. Believer, ku dziko langa kuli nkhawa zambiri. Ku dziko langa anthu akumana ndi zinthu, and jabu amanga anthu ambiri mu ukapolo. And misonkhano imene kuyambira Lachinayi, Lachisanu, Loweruka ndi Sunday, believer, ana ambiri a Mulungu abwerera m'banja la Atate wawo. And chimene chichapangisa party mulemerero according ni mawu a Yawe. Party achitika, phwando ndi madyerero kumwamba. Mulungu ndi angelo onse kudali chisangalalo chachikulu kwambiri chifukwa cha miyoyo imene yasandulika nkubwereranso kwa Ambuye. Mulungu adalitse ma intercessor, ayang'anire mabanja anu, akulitse utumiki wanu. Simunakhale chete. Ena munakwera mpaka na phiri, ena munasala kudya chifukwa cha ulendo umenewu. Ena usiku unaliwonse munali pa mawondo. Mulungu mwakomere mtima ana anu, Mulungu mwatetezere ana anu, Mulungu muchite nawo ana anu, and Mulungu amva pemphero lanu. Ndifuna ndikulimbikitseni, ma intercessor, dzatheka. Mulungu amva pemphero lanu, ndipo iniyo mukamapemphera kumwamba sikumakhala chete chifukwa chache chipambano chaoneka mulendo umenewo. Haleluya! Mawu adzimveka choncho ndithu. Lero tinali tikuphalombe ndi kumulanje, madera ozizira. Ndeni machokera ku Nsanje kotentha, ndipo nyamuka kuno basi kungotenga jaketi, basi T-shirt, ulendo wakuphalombe ndi kumulanje. Kungofika mBlantyre, thupi namba zizidwa. Uyo tipita tibeti timadusa muchiladzulo kuti amba zimalankhani mwana wanga wina kuzomba kuti dzavuta. Timachokera kotentha nkumati basi dziko lonse njotentha, osadziwa tikupita malo ozizira. Ndiye kumenekoko dzimfine moti mawadzimveka choncho, achimfine chimfine. Believer, nkuchemeredwa chifukwa chipambano chimene chachitika dali limeneli. Diabu sangasangalale kuti kusangasangalale olo, chifukwa ndaonena azimayi akufika pamaso pa Mulungu mchimwemwe, ndaonena anyamata akumasulidwa, ndaonena azibambo akumasulidwa. Ma Mulungu ataperekedwa, anthu opanga chisankho kuti no, ndikusamuka mu ufumu wa mdima, ndikubwera mu ufumu wakunika. And zimene dzidzi dzampweteka kwambiri Satana, and dzidzimpweteka chifukwa misonkhano tatsegulira. Haleluya! Titangoyamba Easter tatsegulira. Get ready, inu amene muli ku Nchalo, inu amene muli ku Chikwawa, inu amene muli ku Blantyre, inu amene muli ku Lilongwe, inu amene muli ku Mzuzu, tangodikirani kudzafika December, tidzakhala kuti maboma onse m'Malawi muno taponda, tamaliza. Dzitheka ndi Yawe. Konzekeraninso ni South Africa. Haleluya, haleluya, haleluya! Maso ndi maso papapa. Tikupembedza Mulungu wabwino, tikupembedza Mulungu woyera. Ndiye pena kapadzimveka kuti tatsokomola, dziwani tikuchemereredwa. Pena padzimveka nditi kuti ayetsemula, dziwani kuti tikuchemereredwa. Pena muzimva ndiye kuti tikuchemereredwa. Osadera nkhawa, tili pa ulendo, tili pa ulendo. Mulungu atichemerera, tili pa ulendo, tili pa ulendo. Mwana Mulungu, sabata yatha mmene timalekana pano, ine ndinakutsimikizika mtima kuti inalinso wiki yopambana kwambiri sabata yatha, pamene takhala tikuona zamene masautso a Ambuye Yesu komanso ndi kuuka kwawo kwa akufa. And inali sabata yabwino. Sindifuna ndibwereze chifukwa ndi katundu wachuluka wiki ino. Koma mwana Mulungu, tamayenda mu zimene tikukambirana, tamayenda mmenemo. Usamangokhala wakumva wokha koma wakuwachita mawu. Ena muli mmadandaulo, dzimiyala zikuluzikulu zili mmabanja. Ndeti nakapena sabata ndi aa, osadandaula za mwalawo, osaudandaula mwalawo. Aa, alipo wina woukankha mwala wako. Haleluya, haleluya! Titonse na Mulungu tinaona zimenezi, ndipo tinaona ife kuti tikuona kuti tikhale ife okhazikika. Usamayendayenda, udzikhazikika pamalo, ukhazikike mpemphero, ukhazikike nkusala kudya, ukhazikike mmene pamaso pa Mulungu. Tisamachokapo, tidzikhazikika, osamakhala ngati Thomas Didimu. Anzake ali mnyumba koma iye ali kunja kwa nyumba. Unali kuti? And umasemphana zambiri. And tinamaona ife kuti Thomas, mukamawerenga Baibulo yanu simudzapeza ngakhale pamodzi pamene Thomas akulalikira. Mudzafa cha kamwendo njira, kusakhazikika pamalo. Sadatumidwe nawo Thomas. Frambo Yesu amene ndophunzira aja, kumwamba adatuma ine, lero ndikukutumani. Atauka kwakufa pamene nkapasa ntchito, lero ndikukutumani, pitaninso mukalalikire. Koyamba adawapasa mtendere, Thomas kunalibeko. Pamene akuatuma, Thomas kunalibeko. Akuti adawapumira nkoso kuti landani zimwera, Thomas kunalibeko. Akuwauza kuti zochimwa za anthu onse zimene mwazikhululukira, kumwambaso ndidzakhululuka, koma zimene mwazigwiritsa ntchito zidzagwiritsidwa ntchito. Ndiyati manena sabata yathu, usamakhumudwise, usamankhumudwise Petro, usankhumudwise Yohane, chifukwa zimene Yohane akuzigwiritsa ntchito zedi udzayankha pa mpando wakuweruza, udzayankha. Usakhale kamwendo njira. Ena ndi atambwati, sakhazikika. Lero aoneke ngati woyera bababababababa, after 2 weeks chigandanga, chihule chachabechabe. Khazikika. Sabata ino, sabata ino tifuna tione zakudya, believer. Tifuna tione zakudya, and passage tawerengayi ifunika nthawi yayitali kuti ndimalize pafupifupi 1 hour, koma kanthawi kapanoka, ena amafuna uthenga wautali, ena amafuna uthenga wafupi, moti 11 minutes ena yaakwana kale. Haleluya! Pamene wina ndikamati tikumanenso mmawa amati, "No, no, busa, mukadangopitiliza." Kude kuti tili anthu magulu osiyana, nde pofuna kuti tipange balance timayikabe pa 30 chakuti minutes paja, kuti wina asafike poboweka akangona 1 hour. Kamundimva kamwana Mulungu? Nde msabata inoyo tifuna tione zakudya, and unena kuti zakudya zoyenera zimampangisa wina kuti nkhawa zithe. Kuteku mwana Mulungu, zakudya zimabweresanso nkhawa. Madyedwe, madyedwe, madyedwe. Ndi mbali ya zakudya itiona ife magawo awiri: chakudya chakuuzimu komanso chakudya chathupi. M'topic imene, believer, m'subtopic muwiki imeneyi tionanso mene tingakonzera zakudya, chifukwa ena mpata wa zakudya zenizeni zimwe nazo mnyumba mwanu, koma makonzedwe, maphikidwe ake pena dzuma chitadabwitsa. Kodi ndi beef yomweyi? Kodi ni nkhuku yomweyi? Kodi masamba omwewa? Pena nkumachita kudabwitsa, moti zinazi tikupangisana mpiri kunyentchera chifukwa cha madyedwe, chifukwa cha maphikidwe. Na this week, believer, tifuna tione madyedwe amenewa. Mzakudya zimenezi zimathandiza bwanji matupi athu? Zakudya zimenezi zimapindulitsa bwanji ku thupi ndi kuthamangitsa nkhawa? Ndetiona moyo winawo kuti nawonso moyo wauzimu umafunikanso zakudya. Ukamadya kuuzimuko, moyo wauzimu umakhalanso onenepa. Ndinako kutsimikizika mtima pa maziko ndikuyala lerowa. Wina wake ndikumpasa mudyo, appetite wina wake kumbwerera kuti wiki imene sindikufuna kuti ndiphonyane nawo uthenga. Ndiupemphe kuti tichokere tonse lero mpaka na Friday, ndipo ndikutsimikizira na kuti sukhala chimodzimodzi, china chake chatsopano pa moyo wako chisintha. Tilimodzi ana Mulungu? Haleluya! Zakudya, zakudya. Ena kuphepheruka. Kodi kuphepheruka nchichewa? I don't know, anzanga achewa. Mphepo jakamakuomba basi, iwe kulephera pita chitsogolo, kumabwerera mbuyo. Asana mati kungophepheruka ndi mphepo, kuphepheruka ndi mphepo ya kumakhala kunyenchera kwathupi. Mwana Mulungu, kudziko kuno kuli mphepo ya dziphunziso zimene zikuwapangisa ena kupita kumene mphepoyo ikupita. Kuteku alibe mphamvu zokhoza kuyikanka mphepo yawo, amakhala ngati kabango kaja kapakati pa nyanja, kumene kukuomba mphepo amapita side kukuombera mphepoko. Mphepo ikaombera kumamawa, iwo amawerambiranso kumamawako. Mphepo ikamaombera kumadzulo, amaweramiranso kumadzuloko, moti alibe mphamvu. Bango imakhala yopanda mphamvu. mphamvu kuti ikhoze kulimbana ndi mphepo imene ikuomba pa nyanja. Dere pali anthu ena amene ali ngati bango la pa nyanja, amaweramira kulikonse. Mamawa aweramira mbali, madzulo aweramira mbali. Believer, tamvera, ndi gawo loti munthu mphamvu alibe, zakudya ziuchepa, mphepo ingongompwephwereza, mphepo ikuntenga wa zakudya ziuchepa kwambiri. Tindi amayamvano ambiri amene angophwepherezedwa ndi mphepo, alibe mphamvu yopita chitsogolo, mphepo ikuakankhira mbuyo mwawo. Haleluya! Zakudya, zakudya, ndi pali zakudya zambiri ku dziko kuno. Funso nkumanena kuti zakudya zoyenera zimathandiza bwanji? Zakudya zoyenera zimathandiza bwanji? Mayankho akhoza kukhala ochuluka, koma tamverani awa. Zakudya zoyenera zimathandiza dere number 1, kukhala wathanzi ndi amphamvu. Ukamadya chakudya choyenera, umakhala wathanzi komanso wamphamvu. Kutanthauza kuti ngati chakudya chimene wadyacho iwe nchosayenera, ndekuti thanzi palibe, mphamvunso palibe. Believer, tili limodzi? Chakudya choyenera chimanthandiza munthu kukhala wathanzi komanso wamphamvu, number one. Number two, chakudya choyenera chimanthandiza munthu kugwira ntchito ndi kuphunzira bwino. Ukamadya chakudya choyenera, umatha kugwira ntchito komanso kuphunzira bwino, sukhala tambwali, umaweka, umajijilika, umathamangathamanga chifukwa kuti wadya, and chakudya chimene wadyacho wadya choyenera. Believer, zakudya zitu zilipo zoyenera and zilipo zina zosayenera. Ndeti ukamba chakudya choyenera, ukamati wadya chakudya choyenera, chimakuthandiza kuti ugwire ntchito, maphunzironso ako ayende bwino. Ukamapereweza, ukamamisa chakudya, ukamadya zosalongosoka, believer tamvera, ntchito simatheka, sugwira ntchito mwanyonga ndi mphamvu ayi. Zakudya chachitatu, zakudya zoyenera zimathandiza kukhala wachimwemwe ndi wosangalala moyo wako. Haleluya, haleluya! Kati limodzi kakamu ndivomereza ka chakudya choyenera chimakupatsa chimwemwe, chimwemwe. Kungotsegula mbale, kutsegulanso mbale inayo, kutsegulanso mbale inayo, kungoona zimene zili mmenemozo, kumtimaku chimwemwe, moyo kusangalala. Haleluya! Kamundimva kaya? Wina chakudya chosena kungobwera pa table, kungotsegula mbale pomwepo nkhawa, khumudwa, nyanyala. Ndaonapo anthu akudzuka na kuti sindidya chakudya chako icho. Believer, tikuyenda limodzika? Anthu akhozapo kunyanyala chakudya mene chilili. Izi singadye izi, izi, izi singagwire izi, izi, izi singadalitsike izi. Ndekuti kumtima kwawo kwada, nkhawa yadzadza. Na chakudya choyenera chimampangitsa wina kukhala mchimwemwe ndi kuchita zinthu mwa msangala. Amakhala wachimwemwe ndi msangala, kutanthauza kuti mkatimo ndekuti nkhawa palibe. Chimwemwe chimathamangitsa nkhawa. Ndiye ngati chimwemwe palibe, msangala palibe, ndiye kuti ndi chimtimacho chadzadza mchaniyeri? Nkhawa. Chabweresa nkhawa ncha chakudya. Apapa ndi pali dzinthu. Chinthu china, chakudya choyenera, chakudya choyenera chimathandiza bwanji kuoneka wathanzi, osati ochepa thupi kwambiri, osatinso onenepa kwambiri? Umaoneka mwathanzi, mosalala, osati ochepa thupi kwambiri, osatinso onenepa kwambiri iya. Mukudziwa kuonda kwinako ndi nkhawa. Ndikukamba za kuonda, osati kuchepa thupi iye, chifukwa ine ndinochepa thupi, usati ndi nkhawa iye, koma ndinochepa thupi. Tilimodzika? Ndiye pali kuonda. Aliyense amene akuonda imakhala nkhawa kapena matenda. Ndibwereze, aliyense wowonda, believer, mmatha kusiyanisa kuchepa thupi ndi kuwonda? Kaya sindikudziwa, koma lero mudze kuti pali kuchepa thupi ndiye pali kuwonda. Wina thupi lake langobadwa choncho, akhoza kudya, mukhoza kumviviniza kolo, kumbwatisa, kumgonesa mu bifi kaya mu nkhuku, koma sokuti anenepa, aa, adzionekabe wosalala. Thupi lake njochepa choncho, koma idzioneka thupi lake labwino kwambiri, osati lowonda. Mundimva ka? Now, mchakudya choyenerachi chimathandiza kuti munthu adzitha kukhala wathanzi, ndiye kuti thupi labwino, osati wochepa, otani, owonda. Mundimva? Osatinso wonenepa kwambiri, fa ukanenepanso kwambiri ndi vuto. Ndetikambena dzimanenepesa kwambiriso ndi chani? Ena umakhala mtundu kuti kumtundu kwawo konse mayi wawo adali wa dibwilidibwili, bambo awonso dibwilidibwili. Izizi zimavuta kupewa, koma pali ena dibwilidibwili wawo, chifukwa chosasankha bwino zakudya zoyenera, zidapangisa kukhala dibwilidibwili, khosi, msana, chest ndi mikono zonse kugwirana, amalephera okhala kumanga nsapato. Pena zimakhala zakumtundu, pamene zina zimakhala kulakwika pa zisankho za zakudya. Tili mwadzana Mulungu? Haleluya! Chakudya choyenera chimathandiza bwanji? Haleluya! Kukhala ndi khungu la thanzi, tsitsi la thanzi ndi maso a thanzi. Believer, ndaonapo ine tsitsi kuthothoka, tsitsi, tsitsi atabusa mpaka na tsitsi la thanzi. Tsitsi lenileni limachita kuonesa kuti munthu akudya bwino. Chizindikiro china choti munthu uyuyu akudya bwino, ndikukamba zakudya dzenidzeni zimene mumaphikazi, zimaonekera mutsitsi. Tsitsi yanu bwa tsitsi? Ena, ena, ena kunyentchera ndi tsitsi lomwe, kuonda ndi tsitsi lomwe. Zakudya zikachepa, mpaka ana kuonda ndi mutu omwe. Ena ndi matenda. Kamundimva ka? Haleluya! Ena matenda. Ndakuti zakudya zoyenerazo zimatithandiza tikhale athanzi ngakhale ndi maso athu. Moti ena kusaona bwinoku pena nzakudya. Maso akakhala athanzi, ndikukamba za maso athanzi, umaona bwino. Koma ngati maonedwe akuvuta, ngati si matenda, zakudya zikuvuta, nde maso ali magawo awiri, mathanzi aso magawo awiri, kuondako magawo awiri. Tikuyang'ana ife kuzimu komanso kuthupi lenileni. Chimene ndikuchikamba chakuthupi muzichikankhiranso kuzimu. Dere pali anthu ena kuzimu kosamaona. Wayi? Madyedwe. Olo maloto salotayi, olo masomphenya saonayi, eri chilichonse sazindikirayi, olo payo mavumbuluso palibeyi. Kutako alibe maso auzi, maso adafa kalekale pa zakudya zimene iwo amadya. Tili madzi pana Mulungu. Ndikuyala maziko atuba za wiki ino, kukamba za zakudya. Haleluya! Tikadya choyenera kuti timakhala chani? Khungu la thanzi, tsitsi la thanzi komanso maso a thanzi. Chinthu china, kukhala ndi mafupa ndi mano amphamvu zimatengeranso zakudya. Mafupa kukhalanso ndi mano amphamvu zimatengera zakudya. Ena ndikudziwa ndi mavuto oti amano, mmagonda dwadwala mano, kungogunda dzino lanu pomwepo magazi kutuluka. Aha. Mavuto amene amano anu. Koma tikukamba za ena mavuto amene adabwera ife kuti madyedwe, madyedwe adasokonekera. Zimene mumadya zimene dzaononga mano anu, zimene mumadya zimene dzaononga mafupa anu. Nthawi zonse kaya muthamange, pena kufupa ena sichedwa kuthyoka, pena akumangana kumanganiso mafupa. Bwanja ukhala wedewede chonchi? Dzinazi ndzakudya dzuchepa. Wow, haleluya! Nimalize bwanje ndichi: umakula moyenera. Chakudya chimampangisa munthu kukula moyenera. Believer, usanditsutse. Mwana wakutawuni ndi mwana wakumudzi, mutati mwayika onse malo amodzi, uyu wa 2 years, uyu wa 2 years, mukhoza kusiyanitsa kuti mwana wakutawuni uyuyu amaoneka ngati wa 6 years, pamene wakumudzi ndi amene akukwanira pa 2, oneka onyencheranyenchera. Osati kuti Adabadwa masiku osakwana, aa, koma zakudya zimene mwana wakumudzi akulandira ndi wa mtawuni zikusiyana, chifukwa mtawuni muja mikaka mikakayi si nkhani, ma Cerelac, ma porridge aja osakaniza ndi mkaka, ma butter amene amayika kumadya sana awo, zakudya zapamwamba kwambiri, mabisikiti amene amapasana awo. Pamene wakumudzi akati adya china chake chosintha, ndekuti nsima ija inali pamoto, amayi ajangotunga kapu imodzi nkuti izizire ndi mmwese mwanayi. Believer, ukhozosiyanitsa muzi muja akati adya china chake mchimanga chokazinga, mwana manu alibe, chimangoyenda mkama muja, sachimeza, kuchizunguliza kuchizunguliza, 5 minutes kulavula, atenganso china, kuchizunguliza, 5 minutes kulavula, nkumaona ngati akucheza bwino ndi chimanga mkama, koma sakuchidya. Kodi mwana amene angakule nthanzi, angakule bwinobwino? Aa, kampezeni wa mtown, kuchokera mmama mpaka na madzulo, zimene atafuna zambiri kuposa zimene ayamwa mkaka wa mayi ake mmawere. Zimene zisapangisa ana akutawuni kumaoneka wokula moyenera, wokula bwino, wokula ndi thanzi, wokulanso ndi nzeru, nkhani ndi madyedwe zakudya. Mwana wa 10 years wa mtown ndi uyu 10 years wa mmudzi, mukhoza kumona wa mtown ngati kumene wanathamangira 18, pamene wa mmudzi wa 10 years mukhoza kumona ngati wanenso zaka 4 amene. Nkhani sina ruyayi, madyedwe. Believer, sanitsutse, madyedwe. Haleluya! Ndiye mu wiki imeneyi tionamo ife magulu a zakudya. Tili modzika, magulu a zakudya, mitundu mitundu ya zakudya. Ndefe tiona magulu a zakudya mitundu itatu ikuluikulu, mitundu itatu. Tidzaona gulu number 1, zakudya zopatsa mphamvu. Believer, zilipo mdziko langa la Malawi, ziliponso kunja kwa dziko, zakudya zimene zimapasa mphamvu moyo uno, and tionanso kuti zakudya zopasa mphamvu moyo wauzimu. Tili modzika? Zakudya zina, zokudya zoteteza thupi kumatenda zilipo, zakudya zimene zimateteza moyo wathu wauzimu kumatenda akuuzimuwo zilipo zakudyazo, and palinso zakudya zimene timazigwiritsa ntchito m'manyumbamo zimene zimateteza kumatenda. And mu wiki imeneyi tikhala tikufukula kuti zakudya izi zimene timadya ku dziko kuno zimapasa mphamvu ndi izi. Ehe, ndi tidzaonanso ku uzimu zomwe zomwezo, kuzikankhira moyo wauzimu, tidzidyanso izi kuti tikhale ndi mphamvu ku uzimuko. Tili modzika? Ndi pali zakudya zina zomanga thupi kapena kuti zopasa thanzi, tizionanso. Ndana magulu atatu: number 1, zopatsa mphamvu; number 2, zoteteza thupi kumatenda; number 3, zopatsa thanzi kapena kuti zomanga thupi. Zilimo. Haleluya! Ndinako kutsimikizika mtima kuti mukumva ndithu kuti ndi wiki imene tidalitsike nalo. Passage imene tawerenga mawu Mulungu kuchokera ku buku la Yohani chapter number 20, 21 verse number 15, mawu apamwamba nati Yesu aonekera ku nyanja ya Tiberia. Apapa nkuti waukanso kwa akufa, ndi adapeza ophunzira aja ali ku nyanja ya Tiberia, pamene adapeza kuti musiku onse akusodza koma sadaphe. Believer, musayiwale kuti ophunzirawa Jehova kapena kuti Yesu Khristu adapeza ku nyanja pamene adasintha utumiki kuti kuyambira tsopano ndikukusinthani, musakhale asodzi a nsomba koma mukhale asodzi a anthu. Adapeza ku nyanja. Ambuye Yesu atayikidwa m'manda, atauka, Baibulo nena kuti amuna yawo adabwereranso ku ntchito zawo zakale, adabwereranso kupita kukapha nsomba. Ndi ali kumeneko, Baibulo nena kuti adayesayesa kuti akole nsomba, sadathe kukola, chifukwa chakuti Ambuye Yesu anali atasinthira utumiki. Kuteku chimene akuchita pa kubwerera mu chaka chawo chakalekale, zikutengera Ambuye Yesu anene kuti anthu awawa ayambe kukolanso nsomba, koma ngati Ambuye Yesu sanena, nsomba awawa sakola. And Bible inena kuti adachezera musiku wonse kuponya makoka awo koma osakola. Yesu atapeza adafunsa, "Muli nkakudya?" Akuti, "Tachezera usiku wonse, palibe imene chachitika." Mpamene Ambuye Yesu amati, "Muponyere kudzanja lamanja, kudzanja limeneli nkumene mungakole." And ataponyera kumeneko, Yesu atalankhula, adakoladi nsombazo. Kuteku nthawi zambiri ngati sitikukola, tikumabwerera ku zakale zathu opanda chivomerezo cha amene adasintha ntchito yathu. Ndimabwereze, sidzikuyenda konko chifukwa chakuti mwabwerera nokha. Mwina amene adasintha utumiki wanu sadakuvomerezeni kuti mubwerere pa utumiki wa atate wanu, sadavomereze kuti mugwire ntchito zakale, adakusinthani. Koma kuti dziyambe kuyenda, kuti muyambe kukola, ndi pamene amene adanena kuti ndakusinthaniyo adzakuzeni chochita. Mukadzachita, mudzakola. Wina wache akulira, upanga zinthu wekha, upanga zinthu mwakazemberera, upanga zinthu mwachinsinsi, upanga zinthu mwamanthamantha, upanga zinthu mwawekha, popeza busa palibe, ndipanga zakutekwa. Petro adachezera, sadakole. Adali akatakwa misiri, odziwa kupha nsomba kwambiri, koma adachezera usiku wonse okhaokha, sakola. Wekha wekha sumumakola, wekha wekha sizimayenda, wekha wekha sizilongosoka. Undikirire Yesu. Yesuyo ndamene adzalamule kuti mukankhire mbaliyi kuti dziyambe kuyenda. Wow! Ne anthu aja atapha nsomba zambiri, Yesu atawuza, ndi pamene Ambuye Yesu akulankhula ndi Petro: "Petro, mwana wa Yona, Simoni mwana wa Yona, kodi undikonda ine koposa awa?" Funso namba 1. Petro adayankha, "Inde Ambuye, ndikukondani." Akuti, "Dyetsa ana ankhosa zanga." Ndifuna mudzisiyanitsa pamenepa. Dyetsa ana ankhosa zanga, adyetse ana ankhosa zake, namba 1. Namba 2, akumfunsanso, "Simoni mwana wa Yona, kodi undikonda ine?" Iye adayankha, "Inde Ambuye, mudziwa kuti ndikukondani." Yesu akuti, "Weta nkhosa zanga." Ndifuna muone kusiyanitsa pakuweta ndi kudyetsa. Kachitatu akumfunsanso, "Simoni mwana wa Yona, Petro, kodi undikonda ine?" Akuti adamva chisoni kuna kuti anena katatu kwa iye. "Ambuye, mudziwa zonse." Akuyankha tu Petro, "Ambuye, mudziwa zonse, kuti ndimakukondani mukudziwa, kuti paine pali phada mukudziwa, kuti mtima wanga uli kwina mukudziwa, koma choonadi chake nchoti ndimakukondani kwambiri." Yesu akumuwuzanso kachitatu, "Dyesa nkhosa zanga." Koyamba akuti adyesa ana nkhosa, kachiwiri awete nkhosa, kachitatu dyesa nkhosa. Tikukamba za zakudya pirifa mu wiki imeneyi. Ambuye Yesu akumuwuza Petulo, "Dyetsana nkhosa zanga, weta nkhosa zanga, dyesa nkhosa zanga." Ndibwerere mbuyo. Mukumbukira kale kuti mkulu uyuyu adamkana Yesu katatu atadzuka kwa akufa. Ambuye Yesu amafuna abwezeretse, asapite kumwamba akunsiyabe Petro wamanthamantha, opa kuphedwa, womkana Yesu. Aa, adalankhula katatu kwa Petro ndi cholinga kubwezeretsa kukana kwache katatu. Poyamba adafunsa anthu, "Kodi ukundziwayo?" Ati, "Sindikundziwa ine, sindidamuone." Wina kufunsanso, ati, "Asindziwa iye." Wina kufunsanso, "Sindikundziwa ameneyi." Tambala adalira. Yesu kumuyang'ana Petro, Petro adalira. Baibulo ikunena kuti atauka kwa akufa Ambuye Yesu, maso papapa ndi Simoni Petro, "Umandikonda?" Adayankha, "Inde." Kenako, "Umandikonda?" Adayankhanso, "Inde." Kachitatu, "Umandikonda?" Kudali kubwezeretsa kukana kumene iye adakana asadanyamuke. Ambuye Yesu amafuna abwezeretse chivomerezo cha Petro, avomereze ubale wa Petro, aulumikizise, anchosere mantha, anchosere nkhawa, ndi akumpasa ntchito: dyetsa ana ankhosa, 1. Number 2, uwete nkhosa zanga. And number 3, dyesa nkhosa zanga zakudya. Ambuye Yesu anadziwa kuti popanda zakudya nkhosa zimafa, popanda zakudya nkhawa imabwera, popanda zakudya anthu amaonda, popanda zakudya chitukuko sichiyenda, popanda zakudya palibe ntchito simagwirika, popanda zakudya anthu amalumana mdziko, popanda zakudya palibe chimene chimalongosoka. Dyetsa ana nkhosa anga, weta nkhosa zanga, dyesa nkhosa zanga. Petro akupasidwa ntchito, Petro akusidwa chochita. Utumiki umene akupasidwa Petro ndi wodyetsa, owera komanso kudyetsa. Ndi akuti adyetsa ana nkhosa, awere nkhosa komanso adyetse nkhosa. Tikamena kuti ana ankhosa, Ana ankhosa ndiye nkhosazo anawo chili modzika, ana ankhosa zanga, nkhosazo anawo. Haleluya! Adyesedwe Ayudawo, anawo a Ayudawo. Mukudziwa, mwana Mulungu, inuyo ndi mwana wa nkhosayo, inu ndi mwana wa nkhosayo. Yesu anati, "Udyetse ana ankhosa anga." Tili modzi, mwana Mulungu? Udyetse kuti akhale amphamvu, akusoweka kudyesedwa, kuti akhale athanzi, akusoweka kudyesedwa, kuti ayende ndi mdida, akusoweka kudyesedwa, kuti agwire ntchito, akusoweka kudyesedwa, kuti matupi alongo osoweka adyesedwe, adyesedwe, asakhale wowonda, adyesedwe, adyesedwe. Chakudya chikasowa, matupi awawa sagwira ntchito. Haleluya! Tikukamba chakudya choyenera wiki ino, tionanso chakudya chosayenera. Mukadzamva wina kuti ndatsegula kwambiri, ni nkhani pa zimene iye adya. Believer, anthu ena adwala chifukwa cha zimene adya. Ena utsegula m'mimba, adya chakudya chosayenera. Ena ndinapa moyo ya uzimu idawonongeka, chakudya chimene adadya chosayenera. Ena akulira pano, akulira zakudya zina dzawawenga, zakudya zina zaapasa zisungu, zakudya zina zaapangase kudwala matenda achilendo, zakudya zina zabweresera mphere, zakudya ngakhale kuzimu kwawo nga vilonda. Why? Adadya zosayenera, zimene zikuwapangisa kutsegula m'mimba, zimene zikuwapangisa maso kupweteka. Adadya zosayenera. Ena zakudya zosayenera zayima pakhosi, zakhwipa. Ah, ah, ah. Umadya za mtundu wanji? Wadya cha wameza chani? Samala ndi zolowa pakamwa pako, samala ndi ziphunzitso za ku dziko. Dziko lapenda mayi, padzuka ana askefa, aneneri onyenga, akupereka zina zooneka ngati mpesa koma si mpesa. Samala, udzameza chokukuononga. Bwanji mmawa mundilondole? Atate, mu dzina la Yesu tiupemphera, tiupemphera Jehova, ifa cha mwana wanuyu ausoweka dzakudya uyu, ausoweka dzakudya ku moyo wake kuti nkhawa dzichoke, pausoweka dzakudya ku uzimu, pakusoweka dzakudya ku thupi lake. Ambuye Yesu, tikupemphera mutilankhula wiki imeneyi ziwafa cha mwana wanu uyu amene nzonadi mwamulankhula mwapadera kwambiri. Ndakuzindikira kuti pamoyo wace pakufunika zakudya zapaderadera. Ndikupemphera Mbuye munthandize kuti adzithako kusankha zakudya zoyenera zimene zingathe kuchosa nkhawa, zoyenera zimene zingathe kumanga thupi lake, zoyenera zokhoza kuteteza ku matenda, zoti azidya zimenezo ndi cholinga chakuti moyo wace ukhale wathanzi kuzimu ndi kuthupi komwe. Mu dzina la Yesu oyera mtima tiyankhe kuti amen and amen.